Reit, so ni'n mynd i baratoi reiddyn gwlanog yma gyda copa siocled a almwnau. So i fewn i'r ddisgyl sy'n addas ar gyfer y ffwrn, da ni'n mynd i jyst wedi torri reiddyn gwlanog yn ei hanner. A mae eisiau tua ryw 6. So ffordd da ni'n neud e wedyn, jyst bod y gilleth yn mynd o amgylch, a so rhyw naifed mae'n rhwydd iawn ar gyfer i ryddhau, a blaen llwyd e, jyst i dyn yr garreg y ffwrn. Mae'n chydig bach yn llai na'r reiddyn gwlanog oedd gyda fi yn gynharach ar gyfer y pryd safri. A mae'n cnawn nhw wyn hefyd yn dyn, neu fwy gwyn. Mwy gwyn, so wedyn, so mae un wedyn ar gyfer pwdyn sy'n gyfyniad o wahanol bwdynau'r plat, neu 2 falle ar gyfer un pwdyn gyda chydig bach o siocled neu hufen ia, saff siocled. Nawr te, so'r cam nesaf i baratoi'r llenwad sy'n eistedd ar yr wyneb. So mae cynwysion i gyd efo fan hyn, llon plat parlwr. So mae eisiau menyn, a mae rhai bod y menyn wedyn yn feddal, hynny yw ar dymerdd y stafell. So jyst bod llwy neu gilleth yn gallu cael ei llithro yn rhwydd iawn drwy'r menyn. So os chi'n mynd i baratoi hwn falle yn y prynhawn, fydden ni'n dod â'r menyn allan o'r oergell yn y bore, neu falle yn y nos ar gyfer os chi'n mynd i baratoi fe cyn cynno fori. Reit, oce. So at yr menyn, mae'r rhwydd iawn i ddod â cynwysion at ei gilydd. Mae eisiau 50 gram 2 owns o fenyn a 50 gram 2 owns o siwgr eiraidd. A jyst dod ar menyn a'r siwgr, jyst i gyfuno, nes bod yn dod tipyn mwy efennog, chydig bach mwy gole. So to, fel o'n i'n sôn, os ydy'r menyn yn feddal, mae'n rhwydd iawn jyst i fynd trwy'r broses o chwyrlio. A does dim eisiau prosesu bwyd, does dim eisiau peiriant llaw, achos bod na ddim digon o fesur da chi. So mae'r llwy, mae chydig bach mwy o rheolaeth da chi wedyn i ddod ar gymysgedd chydig bach mwy goledd. Nawr te, so'r cynwysion nesaf yw, mae eisiau 1 wy, so mae 50 gram yn ddigon ar gyfer 1 wy, a bob amser ni'n mynd i dorri fe mewn i basin yn gyntaf, jyst yn swper yn ddiogel, cyn bod ni'n ychwanegu fe fewn i'r brif gymysgedd. So 1 wy organig mawr llachar. A jyst i chwyrlio, a di mae'r gymysgedd yn mynd i wahanu, mae'n mynd i gawsu, achos mae yna ddim flawd â ni hyd yn hyn yn gymysgedd. Ond does dim ots, achos mae'n iawn. Ie, so na sut mae'n bod edrych. Reit, oce. Ti'n bod yn braich. Ie, dwi'n gwybod. Dwi'n sgoio job yma, do. Do. Wedyn, mae eisiau rhyw 50 gram neu 2 owns o almwnau mal. Na ni. Cli, ti'n prynu hynny mewn paca, dwt, o'n mynd mal yn barod. Ie, na ni. So mae'r gyfan yn yr ail ar gyfer ei goginio, yn yr ail le mae'r bwydydd ar gyfer pobi. Wedyn, mae eisiau 50 gram 2 owns o siocled tywyll o ansawdd da, wedi cael ei ddarnio yn eitha man, eto gyd bod e ddim yn rhy fan, chod chi sy'n gweld y tymeidau yma yn eistedd o fewn y gymysgedd. A beth sy'n ar ôl? Wedyn, mae eisiau llon lliwfwrdd o blawd codi. So na beth sy'n mynd i dynnu'r gymysgedd at ei gilydd. So heb hwnna, fydde'r gymysgedd yma yn tueddu i wahanu, a fydde fe'n tueddu i orlifo lawr ymyl yr ffrwyth. Reit, yna ni. Reit, so cyn bod mi roi'r gymysgedd ar y copa, dyn ni jyst yn mynd i baratoi'r saws sy'n mynd i eistedd ar y gwylod. So i hwn, mae wedi fi llon llwy fwrdd o siwgr brown meddal gole, a at hwn, chydig bach o Madeira. So to ddim yn anhebyg i sherry. Os nagos gyda chi hwn adre, wel fe bydde Madeira yn sherry yn iawn. So tua 2 llon lliwfwrdd o hwnna. Wedyn mae croen 1 oren mewn i'r saws yma. A hefyd heb anghofio'r prif ran, sef yr cnawd. So mae eisiau y sydd 1 oren. So hwn wedyn sy'n mynd i amddiffyn y ffrwythau tra bod nhw'n coginio yn gwres o ffwrn. So fe bydd hwn yn eistedd fel pwll yn wylod yr ddisgyl. So chydig o fôn braich. Ti'n gweithio galed fan hyn? Ti'n fraich, mae'n llall yn siwr dys y chwipio ar y oren. Na ni sy'n hwnna. A mae'r oren wedyn ar yr Madeira yn mynd i doddi'r siwgr. So mae'r heine gyd yn barod, so ni jyst yn mynd i adeiladu yr pwdyn. So ti ar y llon llwy bwdyn o'r gymysgedd a ben pob ffrwyth. A mae hwn yn resap bach da iawn, felly gael y plant o'r rhanwaith Gareth yn y gegin. Bysa bach yn bod man wrth i bod yn helpu dros tymor dros gwyle'r haf. Wel, mae job llai bwlon eich wedi nos eisiau. So to, gallech chi baratoi hain yn y bore a jyst i goginio nhw wedyn, jyst i cynhesu nhw wedyn ar gyfer swper. So to mae hain yn addas ar gyfer picnic achos maen nhw bron bod yn bryd yn ei hun. So maen nhw'n rhwydd iawn ar gyfer bita gyda bus o bawd. Y pwll, saws, oren ar gwirod.
Felly ti'n tolli hwnna ar hyd y top Ydi. hefyd? Na, Na, mae eisiau cadw hwnna'n Ar sych, wahân. achos mae yna almwnau wedi i dafellu heb i rostio. A jyst i arwch chydig bach y ben bob un. A mae hynna'n barod i wres y ffwrn. A maen nhw'n cael eu pobi ar wres 180 Celsius, 350 Fahrenheit, 904. A maen nhw'n mynd i cymeryd tua hanner awr i goginio trwyddo. So ar gan byw... Does gen i'n hanner awr, gen i funud. Gobeithio bod i'n paratoi. So mae'r rhaid yn eistedd fan hyn yn y ffwrn ar ôl hanner awr yn ddiweddarach. Dyma nhw. O, maen nhw disgo fel tisianad bach. O, neis. So fi'n siŵr bod chi'n barod i flas. Odyn, wastod.